Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Haberler vaqıtı, studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Kemerovoda yüz bergen yanğın onlarca insanlarnıñ ayatını alıp ketti. Devlet milletler ara komitetiniñ komissiyası qazaiy alda bulunğan Zvezdoçka yataqhaneni ve narazılıq meydanlarını teşkerdi. Aqmescit rayonınıñ karatistleri Qırımğa birinci yerler ve kuboklar ile qayttılar. MÇS hadimleri salı kününden başlap insanlar kütleviy şekilde toplanğan yerlerni teşkerecekler. Bu aqta idareniñ matbuat hızmeti haber ete. Esas diqqatnı qurtarıcılar yanğınğa qarşı sistema işlenilmesine ayırmaq kerekler. Bu teşkerüvlerden soñ obyektlerniñ yolbaşçılarına meselelerni çezmek boyunca çareler seslendirilecek. Obyektlerniñ vaziyeti aqta malümat prokuratura ve devlet akimiyet organlarına yollanılacaq. Hatırlatamız, Qırım başı, Qırım MÇS hadimleri yarımadanıñ episi ticariy merkezlerini teşkermek kerekligi aqta emirni imzaladı. Hatırlatamız, ticariy-eglence merkezde yanğın neticesinde 64 insan elâk oldı, qurbanlar arasında balalar da çoq. Yanğın balalar oyun salonında yüz berdi. Evelki malümatqa köre, onlarca insan ğayıp olğan sayılalar. Bu facianıñ sebeplerinden biri, yanğınğa qarşı havfsızlıq çareleri riayet etilmegeni. Merkezde signalizatsiya çalışmadı, art qapılar ise yapıq edi. Qurbanlarnıñ sayısına köre, bu soñki 100 yıl devamında olğan eñ büyük yanğındır. Kemerovo şeerinde şimdi araştıruv-qurtarıcı işler devam ete, cinaiy iş açıldı. Bir sıra siyasetçiler, medeniy ve cemaat erbapları vefat etkenlerniñ qorantalarına öz taziyelerini bildirdiler. Qırım musulmanlarınıñ müftisi acı Emirali Ablayev da olarnıñ sırasına qoşuldı. Bu aqta emir Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ resmiy saytında neşir etildi. Это страшная трагедия. Мы потрясены. Погибли люди, маленькие дети, школьники. Погибли целые семьи. От имени Духовного управления мусульман Крыма и от себя лично выражаю глубочайшие соболезнования семьям, потерявшим своих родных и близких. Qırım memurları Yaltada tek kâğıtta olğan insanlarnı araştırdılar. Devlet milletler ara komitetiniñ komissiyası qazaiy alda bulunğan Zvezdoçka yataqhaneni ve narazılıq meydanlarını teşkerdi. Mütehassıslar bu yerde aqiqatte yaşağan ve yaşamağan insanlarnı sayıp çıqmağa ve elektron reyestrge ne qadar topraq saipleri kirsetilgenini belgilemege tırıştılar. Взрослые? Здесь зарегистрированы. Нет, не взрослые, у них маленькие дети. Рустем и трое детей. Состав 4. Четверо. Четверо. Всего четверо? Соответствует. Да. Yataqhanede eki bina ve 200ge yaqın oda. Komissiya bütün binanı qat-qat baqıp çıqa. Qazaiy alda bulunğan yataqhaneniñ er bir odasına kireler. Mütehassıslarnıñ esas maqsadı registratsiya boyunca qayd etilgenler episi bu yerde yaşağanlarını teşkermek. Два человека, да, вот здесь? Yataqhaneniñ binası qazaiy alda buluna. Akimiyet episi sakinlerge mesken tapmağa vade ete. Kelecek sene olar içün yañı ev qurulması planlaştırıla. Bu maqsatqa topraq da ayırıldı. Amma sakinlerniñ sözlerine köre, yataqhanede yazılğanlarnıñ çoqusıları meskenge muhtac degiller. Как только намечается какая-то комиссия, люди, которые не проживали ни одного дня в этом общежитии, появляются и требуют, чтобы их тоже поставили на квартирный учет. И требуют квартиры, и мы возмущены. На каком основании эти люди должны стоять в очереди, если они имеют жилье? Я считаю так, что если бы этим людям не было где жить, они бы находились здесь, так как мы. Вот здесь 25 25 участков. участков, да. Сколько в Эти, реестр да, попали? В реестр попали 11 раз. Bu ise Yaltadaki narazılıq aktsiyaları. Olar mında 20ge yaqın. Çoq olar Massandra topraqlarını zapt ettiler. Ukraina akimiyeti bu meseleni çezip olamadı ya da istemedi. 20 yıl devamında sakinler bu yerde evler qurıp yetiştirdiler. Olar vesiqasız, ışıqsız, suvsız ömür keçmege mecburlar. Всего находится в Никите 307 семей. Занимаем мы здесь около 29 гектар. И ни одного решения, никаких дел не предпринимаются. Люди ждут в ожидании. Надеемся на новую власть, что они все-таки нам в этом году хоть помогут, что мы хоть решим и начнем жить на наших местах предков, вернем свои земли. Еще в 90-х прошла разбивка, с 2003-2002 года люди живут, и постепенно вот в течение 2000-х образовался целый массив. Уже сами, сами готовы, дороги прокладываем, все сами вкладываем, делаем, только дайте решение, узаконьте как-нибудь. Bu sade olmağan miras Rusiye ile Qırımğa yetip keldi. Bunı elbet talil etmek kerek. İlk sefer topraq damartıdan muhtac olğanları resmiy reyestrge kirsettiler. Aynı anda Yaltadaki narazılıq meydanlarda turğan insanlar da kirsetildi. На сегодняшний день понимание города администрации, как бы оно существует. Реально сейчас мы понимаем, что в будущем генплане администрация предусматривает данные земли. Однако, поскольку большинство полян находятся так, так называемые на землях ПАО «Массандры», также эти вопросы сейчас будут обсуждаться уже на федеральном уровне. Teşkerüvniñ neticeleri ve samozahvatlar saipleri cedvelge alınuvı da ögde. Şimdilik yañı ev qurula. Bu vaqıt devamında ise yataqhanede kapital tamir keçirmege vade eteler. София Шукурова, Sanzivadinov, Millet içün. Memurlar balalar ögünde berilgen vadelerni becerdiler. Maliye naziri nevbetteki sefer grajdanlarnıñ qabulını keçirgen soñ Qurman rayonınıñ Alabaş Qoñrat köyüniñ voleybol boyunca cıyma taqımında yañı sportiv urba peyda oldı. Bugün Maliye nazirliginde tantanalı şekilde 24 ekipirovka komplekti berildi. Bu çanta sportiv urba, ayaqqap, şort ve futbolkalar. Umumen sportçığa kerek olğan şeyler. У нас был выездной прием граждан в Красногвардейском районе. И я попала в Азовскую среднюю школу, и вот как раз Сергей Александрович, тренер по волейболу, сказал, что замечательные дети участвуют во всекрымских соревнованиях, районных соревнованиях. Но, к сожалению, нет формы у сборной их школы, Амурской средней школы. Поэтому обратились к компании. Она вот изыскала возможность. Yarımadanıñ maliye ve sport nazirlikleri beraberlikte bu komplektlerni satın aldılar. Endi qızlar ve oğlanlar bu urbalarnı kiyip yarışlarda tek öz mektebini degil, bütün Qurman rayonını taqdim ete bilecekler. Волейбол в Крыму развивается. И именно такие дети из далеких поселений, как правило, из них вырастают будущие чемпионы. Поэтому мы поддержали министра финансов и экипировали этих детей. Я хочу стараться теперь еще больше, чтобы ну, достигать еще высших целей и занимать еще более высокие места. Теперь у нас есть еще стимул, так сказать, и новая форма. Мы рады. Grajdanlıq elde etilüvi vatanğa qaytqan çoqusı qırımtatarlar içün keskin mesele olaraq qala. Abduraimovlar Qırımğa 2014 senesi avdet olundılar. Endi 4 yıl devamında olar yarımadada bulunğanlarını resmiyleştirip olamaylar. Qanunsız yaşap olarnıñ balaları çoq problemalarğa rast keleler. Bundan ğayrı olar tibbiy yardım alıp olamaylar. Yardım almaq içün Abduraimovlar ailesi prezident ögünde şura azası Eskender Bilâlovnen beraber Saq rayon memuriyet başına muracaat ettiler. Сейчас вопрос стоит в МВД. Ваши все документы списками поданы в Госкомнац. Я бы хотел бы что вас попросить. Вы не сможете им решить вопросы этой гражданства, там, вида на жительство. Это не ваше это не полномочия. ваше, да. Моя просьба, чтобы вот именно вы поговорили этим с директором школы, пока вот-вот этот сейчас выйдут документы, чтобы в этом плане, и все-таки то, чтобы пока, чтобы вот с этим ребенком с операцией. Есть проблемы, которые горят, когда нужно решить. Пенсионеры по несколько лет пенсию не получают. Детям, дети не могут, например, несмотря на хороший потенциал, не могут дальше продолжать учиться. Сейчас Белялов Искендер Седометович вот нам помогает, старается помочь решить вопрос с паспортом. Sağ olsun, Alla sağlıq bersin. Aqmescitte yüzden ziyade terek saçıldı. Bespalova ve Yaltinskaya soqaqları arasında yeşil zonanıñ abadanlaştırıluvı böyle aktsiya ile başlandı. Faal iştirakçiler ve yaşlar yüzden ziyade yükke tereklerini ve onlarca çam tereklerini oturttılar. Bugünki künde yol boyu ösken terekler endi pıtaldı. Yaqın vaqıtta adamlar cayav yürgen yolçuqlar abadanlaştırılacaq ve Yaltinskaya soqağı tarafından terekler saçılacaq. У нас впереди работа с парком, уже есть определение парк, который находится на улице Гурзуфская с этой стороны. Что там решение принято, будет только спортивный центр, синагога, а дальше все будет парковая зона. Вот. Так что у нас впереди очень много дел, много работы. Я приглашаю всех наших горожан принять посильное участие. вот, благоустройстве города Симферополя. Media merkeziniñ yañı kitapları qırımtatar tilinde tasil bergen Sudaq milliy umumtasil mektebiniñ fondunı toldurdı. Tedbir iştirakçilerine qırımtatar klassikleriniñ, zemaneviy yazıcı ve şairleriniñ kitaplarını, halq masalları ve efsaneler, malümat edebiyat ve Qırım halqlarınıñ tarihı boyunca kitaplar taqdim etildi. Berilgen edebiyat mektep talebelerine qırımtatar yazıcı ve şairlerini ögrenmege, ocalarğa ise derslerni meraqlı keçirmege yardım etecek. Сегодня нам очень приятно, что э, школьный коллектив достаточно хорошо нас встретил и с удовольствием принял наш подарок. Мы надеемся, что книги позволят э, в воспитании нового поколения в нашем государстве. Camiler, deñiz, Kezlevniñ soqaqları ve daa çoq peyzajlar Aqmescitte Qırım ressamı Lenur Velilâyevniñ eserleri taqdim etildi. Sergi Qırım musulmanları diniy idaresiniñ qol tutuvı ile keçti. Tafsilâtlıca bizim mühbirimiz Muhammed Zekiryayev bile. Сегодня в выставочном зале Муфтията Крыма профессиональный художник Ленур Велиляев представляет свои картины с пейзажами нашего полуострова. Сейчас специально для гостей музыканты создают праздничную атмосферу. Küneşli Qırım dep adlanğan sergide unikal resimler taqdim etildi. Olar er bir seyircige tesir eteler. Kerçekten de ressamnıñ eserleri parlaq olması ve öz ustalıqnen ayrette qaldırar. Прежде всего вдохновляет э, окружающая меня среда, э, природа, краски, игра красок в ней, контрасты. Крым, он вообще располагает э, для творчества разных людей разных областей искусства, в частности, вот как для художника, потому что всегда есть что написать, всегда есть вдохновение. Lenur beyniñ balalığı Kezlevde keçti. Mektepni bitirip, o Harkov şeerindeki Bediy akademiyağa oqumağa kirdi. Tasil alğan soñ Qırımğa qayttı ve professional seviyede sanatnen oğraşıp başladı. Ressamnıñ işleri Rusiye, İsveçiya, Frenkistan, İngiltere ve Avropanıñ daa çoqusı başqa müzeylerinde saqlanalar. Заключается в том, чтобы познакомить крымско-татарское общество, и не только крымских татар, но и общественность Крыма с творчеством этого художника. Дело в том, что он проживал долгое время в Харькове, и в Крым он вернулся относительно недавно, поэтому вот происходит такое знакомство, его знакомство с общественностью Крыма и наше знакомство. Lenur esasen peyzajlar ve natürmortlar yarata, öz üslübini ise ekspressionizm dep adlay. Velilâyevniñ eserler toplamında esas yerni Qırım mevzuatı ala. Bu esasen Kezlev ve Cenübiy yalı boyu peyzajlarıdır. Вот такое оно возвращение Ленура Велиляева в Крым, где окружили его большим вниманием и по достоинству оценили его талант. Проводя такие выставки, картины Ленура Велиляева пользуются большим успехом. Мухаммед Зикиряев, Дмитрий Низовой, телеканал Миллет. Saq regionında Navrez bayramı qayd etildi. Qırımtatarlar içün bu bayram yañı yıl topraqqa sevgi ve ürmet etüvniñ timsalidir. Bu bayram kontsertinde bütün rayondan çeşit kollektivler iştirak ettiler. Baar bayramı ve milliy qırımtatar müitini köstergen parlaq programma er kesni quvandırdı. Мы с удовольствием его встречаем, празднуем и желаем всем всего самого хорошего. Наверное, чтобы народ культуру не забывал, молодежь особенно. Спасибо организаторам, очень хороший концерт. Bu kontsert Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti ögünde milletlerara munasebetleri boyunca şurasınıñ azası İnkişaf teşkilâtınıñ reisi Eskender Bilâlovnıñ teşebbüsi ile ötkerildi. O qayd etti ki, Saq regionı nevbetteki sefer öz faalligini ve birdemligini numayış etti. Bu rayon başlıqlarınen men bu merasimini ötkizdik, mına bizim Saq musulmanları, qırımtatarlarğa bir bayram. Lâkin mında bayramda tek qırımtatarlar degil, başqa milletler de bar, no çoqusı bizim milletten. Aqmescit rayonınıñ karatistleri Qırımğa birinci yerler ve kuboklar ile qayttılar. Martnıñ 16-18 künleri 9 sportçumız yarımadanı Kyokusinkan boyunca Astrahan şeerinde keçken yarışlarda taqdim ettiler. Karate boyunca bizim sportçularımız açıq çempionatta ve Cenübiy federal okrugınıñ birinciliginde mukâfatlar qazandılar. Çempionlar aqqında tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Alöna Bagriy birinci körünişten nazik qız kibi körüne, amma bu tek birinci körünişten. On beş yaşlı qız doquz yıldan berli idmanlarğa qatnay ve onlarca çempionatlarda bulundı. Karate boyunca sport ustasına namzet, şimdi Cenübiy federal okrugta keçken ağır birincilikten soñ küçlerini toplay. Ya vıhodila na tatami s boevım nastroyeniyem, u menya bylo jelaniye pobedit. Bu Astrahan şeerinde keçken açıq çempionatından kadrlar, sekiz subyektten kelgen 370 karatist eñ güzel olmaq içün yarışlaştılar. Yarımadanıñ şerefini qorçalamaq içün anda doquz sportçı yol aldı. Olar episi Aqmescit rayonından, Vitaliy Veliçko birinci yerlerden ekisini qazandı. U menya oşuşayutsa Гордость, радость, что я занял первые места. Я и дальше хочу занимать на соревнованиях первые места и стать тренером. Я буду упорно тренироваться, чтобы достигнуть своей цели. Qırımğa qaytqan soñ sportçılar idmanlarını devam eteler. İdmancılar er bir karatistniñ individual imkânlarını nazarda tutmağa tırışalar. Er kün idmancınıñ reberliginde idmanlar. Karateden ğayrı bu yaşlar akrobatika ile oğraşalar. Kompleks dersler bu tatamide muvafaqiyet qazanmaqnıñ temeli. Чемпионом становится только усидчивый, усердный и не жалеющий себя спортсмен. Поэтому, если он стал лучшим, это, соответственно, он и готовился лучше всех. То есть на, в нашем данном виде спорта нет внезапности. То есть спортсмен выходит и показывает то, что он наработал в процессе тренировок. Vladlen Belâlov Astrahan şeerindeki çempionatta ekinci yerni qazandı. O, dört yaşından karate ile oğraşıp başladı. Onlarca turnirler, çempionatlar ve çoqtan-çoq muvafaqiyetler. O, ğalebe qazanmaqnıñ sırını yahşı bile. Главное настрой. Без настроя нельзя выиграть. Qırım taqımı umumiy zaçötta üçünci yerni qazandı. Yaşlarnı Aqmescit rayon memuriyetinde de hayırladılar. Nariman Tarsinova, İvan Yevdokimov, Millet telekanalı. Havflı daqqalar, urulmağan toplar. Bağçasaraynıñ Qızıltaş taqımı Aqyar şeeriniñ futbol taqımınen körüşti. Qızıltaş maçnı köterinki ruhnen, atta biraz açuvnen başladı. Amma birinci taymnıñ 27 daqqasında Aqyar taqımı Qızıltaşnıñ qapularına top urdı. Birinci taymnıñ soñuna qadar Qızıltaş vaziyetni doğurtıp olamadı. Ekinci taym devamında Aqyar taqımı bir qaç havflı müit yarattı. Amma bağçasaraylılarnıñ çastına qaçırılğan toplar olmadı. Neticede oyun 0-1 esap ile yekünlendi, Aqyar Qızıltaşnı yeñdi. Эта игра, наверное, для нас был экзамен. Либо мы состязаемся в этой четверке, либо у нас какой-то там микрочемпионат свой, который мы там среди четырех команд играем, где там Рубин, Кафа, Океан и мы. Ну, хотелось бы, наверное, чтобы это, да, эта игра, наверное, показала, что мы там не спонтанно можем там сыграть ничью там с Евпаторией, то есть хотелось бы с лидерами хорошо играть. Ну, и видите, показали, да, для нас это была показательная игра. Исполнительское мастерство, как бы там, ну, говорю, там, ну, ребят, ну, что можно сказать, они там молодцы, били, сражались, как бы, ну, не уступили этих моментах. Но я говорю, как бы, есть такая пословица, наверное, везет сильнейшим, что-то мы, значит, не дорабатываем, что-то, наверное, не, не получается у нас так, как бы, ну, такая игра была. Aqmescit ve Aqmescit ve Bağçasaray rayonlarında martnıñ 30-ında saba saat 10-dan aprelniñ birine aqşam 10-ğace suv olmaycaq. Bu Dubki Levadki aylanma yolunda Partizanskiy ve Moloçninskiy damartalarda bağ yañıdan tizilecegi ile bağlı. Suv söndürilecek rayonlarnıñ cedveli ile akimiyet saytında tanış olmaq mümkün. Şimdilik bu episi malümat saat 21.30-da ise kelecek haberler informatsion programmasını Nariman Tarsinova ile qaçırmañız. Körüşmek üzre sağlıqnen qalıñız.